Czekaju pośredni raz. Wyjeżdżajcie, mina cygana. Prosiaj mój tamor, poję pośredni raz. Pola Negri, Pola Apolonia Polita. Dziękujemy Jerzemu Płaczkiewiczowi. 100 lat, ech. Przeznaczyliśmy audycję, która za moment, na odświętną okazję, bo niecodzienną muzykę przedstawi Państwu kolekcjoner, poszukiwacz zapomnianych płyt Jerzy Płaczkiewicz. Paryżanka i stare tango. Po godzinie 20 na dancing w dawnej Warszawie zaprasza Państwa Jerzy Płaczkiewicz. Jakiś wieczór księżycowy maj uderzy nam do głowy. Jest 6 minut po 23. Czasami jeszcze słychać ich głosy. Audycja Jerzego Płaczkiewicza. Na 102 i jeszcze 2. Sekrety starych płyt. Audycja Jerzego Płaczkiewicza. Sekrety starych płyt to hasło i zwięzłe, i wieloznaczne. Płyta, wirując i wydając z siebie dźwięk, przestaje być rzeczą martwą. Zaczyna być medium zjawiska. Zaczyna żyć jeszcze raz życiem swych twórców, swych w końcu niegdysiejszych użytkowników. A seans trwa za każdym razem prawie całe 3 minuty. Pseudonimy Wiery Gran, może ktoś by nam mógł udostępnić? Państwo pozwolą, bo my tak zagadali nad tymi płytami, a ja Państwu nie przedstawiłem dzisiejszego rozmówcy. Pan Jerzy Płaczkiewicz z Katowic, nasz współpracownik, który już wiele swoich płyt zademonstrował w naszej audycji. Zaczęło się od miłego listu, który otrzymała redakcja na moje ręce z prośbą o nadanie piosenek z Adamem Astonem. Ach, Aston ponad wszystko, pan tak, pamięta, to już chyba 5 lat temu. Było napisane na nagłówku listu Aston ponad wszystko i ten tytuł miała jedna z wczesnych audycji Lubię szum starej płyty. Była to audycja Lubię szum starej płyty, a rozmawiali autor Jan Zagozda i Jerzy Płaczkiewicz z Katowic. No rzeczywiście, po takiej audycji można polubić szum starej płyty. Tu Warszawa w programie trzecim, 21:31.